Mae rhywun yn gallu teimlo'r tyndra yn y gynulleidfa. I, I, I was definitely in tears. Mae'r ymateb wedi bod yn huge. Dyna un o'r cynyrchiadau gorau yn Gymraeg dwi wedi gweld ers cantor. Dwi'n bron yn crynu achos um, mae grym emosiynol y cantorion mor bwerus a mae'n anodd peidio cael dy ysgwyd gyn y peth er bod chdi mor gyfarwydd â'r gwaith erbyn hyn. It's really dramatic and we're getting really drawn into what's happening between this couple. I'm really loving it. I'm loving the, the music, I love that it's funny and dramatic and a little bit saucy. Oedd y, y gwead rhwng y gerddoriaeth a'r geiriau yn berffeth o'n i'n meddwl. O'n i'n meddwl bod cerddoriaeth Guto yn, och, mas o'r byd hwn, fel maen nhw'n gweud. Love the ending. And I really liked the staging as well. Yeah. I thought it was brilliant the way they... Somehow the music came together, I think, Yes, at the yeah. end as well. And I like the way the themes came back. Yes, and the ladder. Yeah. And the way, I thought that was brilliant as well. Thoroughly enjoyed it. Amser mae dyn ar llwyfan, mae'n ma, ma, ma rhywbeth yn exciting. Ma, chi'n teimlo rhyw efr rhwng yr, y performwyr a'r um, gynulleidfa fel petai. Yn teimlo fe. Oedd e, oedd e there in spades. Pawb sydd wedi dod ata fi di, di dweud bod nhw wedi mwynhau a, a bod nhw wedi disgwyl i opera fod yn fod mor bwerus um, o ran y stori. Mae rhywun yn teimlo bod um, y tŵr bron iawn fel petai o wedi cael ei, i, i sgwennu i fod yn opera, mae o'n mor addas. Yn amlwg dwi'n di arfer gyda clywed y, yn ei iaith Gymraeg yn cael ei ganu mewn ffordd operatig, ond um, agoriad llyged ac um, mae'n ddiddorol iawn symud i dehongli'r uh, ddrama.